Қазақстанның 23 жыл ішінде әлем таныған елге айналуын сарапшылар президент Нұрсұлтан Назарбаевтың есімімен байланыстырады. Елбасының тиімді реформаларының арқасында Қазақстан экономикасы аяқтан тұрып, әлемдік аренада өзіндік орны бар елге айналды. Вот все эти годы, которые я живу в Москве, с самого начала, наверное, как я Мәскеуге алғаш келген күннен бастап Нұрсұлтан Назарбаевтың есімі менің бойтұмарыма айналды деуге болады. Жоғарғы оқу орнына түскенімде барлығы менің ұлтымды сұрайтын. Қазақпын десем, Назарбаев, я ол нағыз азамат қой, қазақтар тамаша халық деп жауап беретін. Екінші рет түскен институтта да дәл сондай жағдай болды. Қазақсың ба, қандай бақыттысың, Назарбаев дана саясаткер дейтін. Бүгінде қамалалар кемелденер жасқа келгенімде мен қазақ болып туғанымды мақтан тұтам. Ел басқарып отырған Нұрсұлтан Назарбаев сынды сарабдал саясаткердің барына қуанамын.